عسلامة ياسمين. عسلامة مرحبا. عايشك أنا أماني cofondatrice de Dabchi.com. Déjà شفنا بعضنا قبل non? Je pense oui. Donc Dabchi est une plateforme en ligne qui permet aux femmes de vider leur dressing. On leur permet باش يبيعوا ويشريوا الحوايج نتاعهم neuf ou d'occasion. وإحنا on fait l'intermédiaire dans la transaction. اليوم موجودين في تونس وفي المغرب وفي الجزائر. عنا site web وعنا application mobile et une grande communauté de Dabchoucha. Téléchargeable متوا? Oui, bien sûr. Ok, très bien. يعطيك الصحة. Merci. Voici ma carte. Merci. Aslam Ami. Olfa, je présente l'équipe Water Spirit. Water Spirit est une équipe menée par est une start-up menée par une équipe multidisciplinaire. Nous cultivons les microalgues afin de leur extraire leurs ingrédients actifs. Ces ingrédients sont utilisés par les industries pharmaceutiques, cosmétiques et nutraceutiques. Notre innovation réside dans la phase de culture des microalgues qui nous fait économiser le temps de culture et de l'énergie. Donc nous travaillons en collaboration avec des partenaires nationaux et internationaux. Merci beaucoup. Aslama, اسمي مروان مزين. مرحبا عسلامة. Je suis ingénieur de formation, CEO cofondateur de Naviacom. À Naviacom, on est un fournisseur de solutions de suivi et gestion en temps réel de flotte de véhicules, gros engins et d'actifs, et en général tout ce qui est bien mobile ou stationnaire. Donc aujourd'hui, grosso modo, on aide les entreprises à améliorer leurs coûts opérationnels, mais aussi augmenter l'efficacité de leur flotte. On a commencé le business en Tunisie, mais on a très vite développé le business en Afrique. تفضل ma carte. عسلامة سي أحمد أمين، نعطيك الكارتة. عسلامة مرحبا. نتاعي ونعرف بروحي أنا فيصل جيلاني. Vous montez à quel étage déjà? وقت اللي طابت أنت نهبط معاك. Très bien. أنا جيت باش نقابلك حاجتي بيك. طبعا نستنى فيك عندي 20 مينوت توا حتى اللي ريتك دخلت مع كوليتما من غير ما نخبي عليك. عندي ان تري بون بروجي. شركتنا اسمها تيليماتيك، on est 3 personnes ونحن الوحيدين في تونس اليوم اللي نبيعوا في برودوي نتاع اسيورونس تيليماتيك. ايماجين انا وانت عندنا نفس الكهرباء، انا نسوق خير منك، ما فماش علاش نخلصوا اسيورونس كيف كيف. ولا ميز ان بلاس دو بروجي بديناها مع اوريدو، وان شاء الله تعطيني فرصه باش نحكي معك. ابيانتو سلامة. إذا نسمعوا راي ضيفنا أحمد أمين. Bon, ça se voit second chance, مش خايبين. كلهم باهيين. يتعداو. Dabchi, le projet était clair, c'est consistant, c'est clair, c'est bien. Après, on peut discuter du marché au crochet, est-ce qu'il existe chez Tunis ou à l'aller, mais en tout cas, ils ont l'air bien. Il existe, ils se sont déjà bien développés au Fedzer ou au Maghreb. Ils ont fait déjà un petit bout de chemin et c'est prometteur. المونيتيزاسيون ما نتصورش ما حكيناش عليها. يظل هذيك المشكله في البروجي هي مونيتيزاسيون. Water Spirit, en termes d'innovation biotechnologique, ça a l'air très très bien. Ça a l'air très très intéressant. Moi, j'aimerais bien en savoir plus. Bon, je ne suis pas du tout dans le domaine, donc du coup, نجم تسأل منى خاطر هي حضرت. Mais là, j'ai eu la même réaction. قلت زعما probablement. C'est pas de la spiruline. La spiruline, elle compense le manque de protéines par rapport aux végétariens. C'est très très tendance où la spiruline نتاع تونس, elle est très cotée. Elle fait autre chose. Elle fait quelque chose de plus ciblé. Moi, ce que j'ai adoré chez Télématique, c'est que, comme vous l'avez remarqué, j'ai un peu essayé de perturber tout le monde. Télématique, ils se sont très très bien débrouillés. J'ai vu Faisal devant moi, il s'est très bien débrouillé. Donc, c'est une qualité chez le start-upper qu'on aime bien. Oui. Indépendamment du produit. في l'émission اللي تعدى فيها دونك حكينا على دو برودوي اللي هو الاولاني هو سي الفليت مانجمنت والثاني هو لاسيورونس تيليماتيك. انا نحكي لي على لاسيورونس تيليماتيك. لو برودوي لو بلوز انوفون في الاكتيفيتي اللي يعمل فيها معناتها. دونك alors contrairement à Faisal, Marouane a été le plus déstabilisé. J'ai l'impression انت حكيت معاه. par contre برودوي مقدم بالكدا. البرودوي مقدم بالكدا. لا ستارت اب كلها مقدمه بالكدا. Honnêtement, je m'y connais pas très bien sur ce genre de sujet, mais bon, en tout cas, encore une fois, le produit qui m'a Bassem, il a l'air d'être bien avancé. Déploiement fait l'Afrique. Déploiement fait l'Afrique. On est sur une phase assez développée. Encore une fois, au niveau innovation, c'est juste finalement de la gestion de flotte. Voilà, femme حاجة. C'est de la gestion de flotte, mais حتى في وسط gestion de flotte, les produits يفرقوا. Les features ou les fonctionnalités ne sont pas les mêmes. Donc la qualité du produit نتصورها باهية برشا باش نجم يخدم في تونس وen Afrique. باهي
منى شكون تخرج انت؟ تبداش بيا مان ايمن شكون تخرج؟ ماهيش سهله الحكايه effectivement donc peut-être دبشي مي مش قولك كان نرجعوهم الاربعه معاي نعرفش شنو رايكم فيه احمد يستحقوا والله انا شوي داكور كي نجي تشوف الاول خممت دبشي على خاطر المونيتيزاسيون مش واضحه ومن بعد نقول نافياكوم مروان ما كانش ليفيتو بيتش هكاكا مي باغ كونتر البرودوي نتاعو تحفون واتر سبيد بتيت ترو كومبليكي télématique, il a fait un bon elevator pitch. Est-ce que ça veut dire que le produit est bon En fait, ils étaient tous bons quelque part. Donc, c'est vrai que la décision est difficile. Hein. Oui. Ouais. انت سيد رئيس شكون تخرج انا كان لاحظتوش ما تكلمتش برشا في الديليبراسيون خاطر اون فيت عجبوني بالحق الاربعه عجبوني وكما قال احمد كل واحد عنده البوان فور نتاعو معناتها حتى كانك تقارن في ابل واورنجز معناتها كل واحد عنده البوان فور والبوان فيبل نتاعو مختلف على الاخرين دول نخليهم الكل نسمعهم الكل ونعطيهم شانس الكل باش يجيو يزيدوا يدافعوا على البرودوي نتاعهم اوكي فكره خارقه العاده اوكي يذول اللي قررنا نجم ندخلهم مروان مازلت لك ختيوه صغيره على الفينال والختيوه هذيا عندك 3 دقائق بجي تحكي لنا اكثر على البروجي وعلى الاسئله اللي لو ممبر دو جوري يحبوا يسالوهم لك. اش حابب تقول لنا مروان ما نجمش تقولوا لنا في الاليفيتور بيتش؟ On veut être spécialiste de la gestion de flotte en Afrique parce que là on pense qu'il y a un créneau important, il y a une place à prendre. On a supposé des choses et là on commence à concrétiser. Déjà Medellin a marfet et l'année on a signé avec un nouveau partenaire et on est en discussion avec deux nouveaux pays donc sur la région francophone de l'Afrique subsaharienne. On a un chiffre clé, il y a 50% de nos clients étaient déjà équipés auprès de la concurrence. Donc aujourd'hui on arrive à convertir des clients existants de façon plus simple que d'acquérir un nouveau client, de lui expliquer de quoi il s'agit et pourquoi il a besoin d'une solution de gestion de flotte. Et ça vient exactement sur la question que je voulais poser. Quel est le facteur différenciant par rapport à la concurrence, sachant que ce n'est pas très innovant et que la gestion de flotte marche depuis, disons, une dizaine d'années déjà. C'est vrai, donc, et pas mal de personnes pensent que c'est du Red Ocean, mais aujourd'hui on a trouvé pas mal de niches sur lesquelles on est en train de jouer. Donc à titre d'exemple, donc en matière de UI, on a essayé donc d'innover un peu. La plupart des plateformes aujourd'hui, même les plateformes qui sont possédées par des entreprises très grandes et des gourous, donc ont un design très sobre. Donc aujourd'hui, on a repensé l'application de façon qu'elle soit user-friendly à la Facebook, avec la notion d'avatar, avec la notion de collaboration dans la plateforme. Voilà. شنو هما لي فيتشر اللي عندك وما مهمش عندك لي كليون معناتها اللي بلوتو سامحني لي كومبيتيتورز بتاعك Il y a pas mal d'autres features telles que par exemple le temps réel. Nous on fait de vrai temps réel. La plupart de la concurrence donc ils font ce qu'on appelle de near real time et on pense que c'est vraiment un élément différenciateur. Par exemple عندك un véhicule قاعد يدور على الحدود الجزائرية تعرف l'information هذه après 5 minutes c'est probablement trop tard. Donc nous, on s'engage vraiment à donner l'information, la notification, les alertes en temps réel. Et d'autres choses, donc la plateforme donc, possède aujourd'hui une panoplie de connecteurs et elle possède sa propre API. Donc aujourd'hui, si l'entreprise a besoin d'une information donc, de nous, donc on peut la mettre facilement dans leur ERP. La même chose, si nous, on a besoin d'une information pour calculer une KPI donnée, donc on peut se connecter au système d'information de l'entreprise pour pouvoir... L'intégration, c'est un des points forts. Et c'est seamless et out of the box. Au positionnement prix? Positionnement prix, en fait, on a 2 offres de prix. On a un produit d'appel... Et par rapport à la concurrence? Effectivement, donc notre stratégie, on a un produit d'appel qui est au même niveau que la concurrence, mais notre valeur ajoutée dans l'autre package, qu'on arrive à facturer 4 fois le prix. Ça, c'est en Tunisie. En dehors de la Tunisie, on arrive à pricer beaucoup plus cher que ça. باهي مروان نحب نسألك سؤال علاش حبيت تشارك في l'émission هذه؟ Je voulais profiter de la notoriété de l'émission et faire reconnaître la marque. En plus de ça, le prix reste quasi intéressant. عايشك مروان merci. Merci beaucoup Malouen. Merci à vous. باهي ألفة مازالت لك ختيوة على الفينال دونك مازال عندك 3 دقائق وباش تجاوب على الأسئلة اللي عند لي ممبر نتاع الجوري. شنو تبيع؟ شنو نبيع؟ نبيع des biomolécules, نبيع des ingrédients actifs
كيف ما اللي عندي لهنا اللي يستعملوهم لي اندستري فارماسيوتيك كوسميتيك اي نوتراسيوتيك. نزيد نوضح لي انغريديون هذوما اللي نبيعوهم عندهم دي بيانفي دو سونتي هيومين. دونك او ليو باغ اكزومبل باش نبسط الامور في بلاصه ناكل 5 كيلو طماطم مثلا نجم ناخذهم في حربوشه صغيره. والا لي ماسك بور لي فام اللي يعملوا على وجههم نجم نحط لهم لي زيفي نتاع تقعد تعمل شهر والا شهرين في لي ماسك في بواط واحده نتاع كريم. Donc ce sont des éléments actifs نتاع ماخذينهم les algues من لي ميكرو algues. les micro-algues طحالب بالمجهريه بالعربي اللي هما des organismes اللي يعيشوا في الماء في des conditions معينين pH ou température ou des conditions. On parle d'eau douce hein. Oui, l'hématococcus pluvialis اللي هي الميكرو algues الاولانيه اللي باش نخدموا عليها تعيش في اللو دوس. ثم شكون يعمل فيها اخر ولا انت كهو المارشي كيفاش؟ في تونس ما فماش شكون يعمل في ليماتوكوكوس بلوفياليس اللي احنا باش نستخرجوا منها لاستاكزونتين ومن بعد باش نوسعوا الجام نتاعنا باش نستعملوا الميم ماتريال باش نزيدوا نوسعوا في الجام نتاعنا. دونك في تونس ما عندناش شكون يبيع لاستاكزونتين في ليشيل انترناسيونال فما شكون يبيع لاستاكزونتين. اما لاستاكزونتين نتاعنا ناتوريل الموليكول اكتيف اللي تحكي عليها هي هذيك اذا سي لي ميم زيفي باش تتباع بالغالي راهو. وي خاطر هي اللي هي عندي لهنا دونك الكونتيتي هذيا جوست لي زوديتور قاعده توري فينا في ان ايشانتيون من الموليكول اي وي. دونك لو كيلو يتباع ا $7500. احنا ليشانتيون تاعنا قد بعت انا مازلت ما بعتش قاعده نعطي في لي زيشانتيون تاعي باش نتعرفوا اكثر في المارشي نتاعنا. دونك واحنا في التويك خرجنا من الفاز لابوغاتوار للفاز بيلوت. لازمنا برشا فلوس باش نوليو نبيعو. نحب نعرفوا شويه الاستراتيجيه كوميرسيال نتاعكم وشكون اللي باش يخدم شكون هم لي ريسورس اللي باش يخدموا على البارتي سيلز في الستارت اب تاعكم. ساعه قبل كل شيء احنا نسوم انكوبي في بيات لابس. دونك البيات لابس قاعده تعاون فينا برشا في استراتيجي نتاعنا كوميرسيال ومعنا des partenaires nationaux et internationaux اللي يعاونونا تويكا باش pour avoir notre échantillon. Comment vous allez accéder au marché? عنا les foires اللي باش نشاركوا فيهم. وعنا des contacts par email زاد. واضح ألفا. ميرسي ألفا. يعيشك. alors فيصل خطيوة على الفينال إن شاء الله. خطوة نوصلوا للفينال. لا يا سيدي عندك 3 دقائق بتجاوب على الأسئلة نتاع لي ممبر نتاع الجوري. كان فما حاجة حبيت تقولها في الإليفيتور وما خلاتش تقولها؟ ولا حبيت نقول اللي لو كونسيبت هو سهل برشا. انا وانت عندنا نفس الكرهبه وعندنا نفس لونسينتي في السيجورتا. انا ما نعرفش نسوق وديما نفلح في الكيس ونطلع الماده وكل وانت تبارك الله تقوم الصباح منظم تمشي تهز كرهبتك وتبيتها في الكراج وكل. يا با دو ريزون دو باي لا ميم بوليس داسورانس. مي لا يا دي كريتير اوبجيكتيف pour calculer l'assurance et honnêtement je vous le dis انا 2013 بديت نحكي فيه الكلام هذا وقتها كانوا ما يحبوش يسمعوني ولا وعملت الليفيتر بيتش من سنتين دو فوا. توا عندهم مده خصوصي ملي خرج القانون نتاع الليبراسيون نتاع البرايسينغ في السيجورتا خاطر هما محكوم فيهم ما عندهم باريم ليرسي كذا الفول كذا ما تنجمش. توا في فان 2019 ديبي 2020 باش لو سيكتور يفا سي ليبري دونك كلهم توا سي انتريس دو بري دو لوان. حنا الحمد لله عندنا l'opérateur il a cru au projet من 2016 وبعد on a décroché un partenaire assureur وتوا on se prépare à desservir tous les opérateurs. وعندي في مخي en ligne de mire ce café Afrique Assistance اللي a bouleversé le secteur de l'assistance في تونس كيفاش ولا هو le fournisseur de tous les assureurs. احنا pourquoi pas في la télématique نوليو زاد كيف les compagnies d'assurance في تونس pour la plupart عندهم des partenaires stratégiques étrangers. وانا حسب ما فهمت c'est du bonus malus ce qui se passe à l'étranger وهذا واقع عليه 30 سنه معناتها c'est pas du tout innovant. شركة التأمين عندهم des barèmes donc est-ce que c'est le même système bonus malus. احنا le concept اللي جبناه c'est quoi c'est de sortir de ce barème actuariel اللي مبني على التاريخ. معناه قاعدين تو يحسبوا في السيجورتا كيف ما كانت العباد تسوق عام 70 وعام 80 وعام 90 ويحينوا اوفور يا مزور يحينوا اوفور يا مزور هذاك كله باش نخرجوا منه. توانسه مكثرنا ما نسوقوش بالكدا. كيس كيفا كيس شنو باش نوليو نحطوا حاجه باش تولي تفلكي فينا ضرنا معناها باش تولي لو كونترا اللي بينا هو انه اللي تخلص فيه توا هو سي لو ماكسيمم اون فا با مش خاطر تسوق خايب باش تولي تدفع اكثر.
ça d'une. Et de deux, فما بوان تري امبورطون اليوم علاقتك بالاسورور مره في العام وقت اللي يجيك الخلاص الور كو بالكونسيبت هذا يولي تولي لا ريلاسيون الي كازي كونتينيو على طول العام فهمتني الشهر هذايا ثقت بالكدا بارك الله فيك واضح واضح ميرسي بوكو باهي السيد المخرج قلنا 3 مينوت ما نفوتوهاش مع كل كانديدا دونك باش نكونوا صعاب معاك شويه ماني مرحبا عندك 3 دقائق باش تجاوب على الاسئله نتاعنا تاع لي ممبر دو جوري شنو الفرق بين دبشي وطياره؟ فرق كبير برشا على خاطر احنا اكثر من سيت دانونس احنا اوني ان ريزو سوسيال دو مود اللي نخدم عليه سي فريمون لا كوميونيتي سي فريمون دي فام كي سون فان دو مود اتسيتيرا هذه الحاجه الاولى الحاجه الثانيه اللي احنا on garantit toutes les transactions اليوم اللي تبيع من دارها يجي الكولي يتهز واللي تشري الكولي يوصلها حتى كي تباب الدار elle paye à la livraison elle a une garantie satisfait ou remboursée donc voilà احنا on est intermédiaire ما يتقابلوش non on est l'intermédiaire des transactions et donc le paiement se passe via votre site exactement il se passe via Dabshi et donc تاخذ commission انت voilà ناخذ une commission monétisation اللي كنا نحكيو عليها. Est-ce que vous reprenez un principe existant à l'étranger? Il y a des géants aux États-Unis, il y a des géants dans l'Europe, mais ça n'existe pas dans la région MENA. Et c'est pour ça que Ahna, on s'est dit, c'est là où on va se positionner. Et on a découvert que Fitouns, les gens, ils font ça. Il y a énormément de groupes Facebook, la culture est liée, mais il n'y a aucune structure qui organise ça. Donc c'est là où on s'est positionné. Justement, avec la deuxième question, les trabas, la question de l'année, est-ce qu'on a assez de confiance pour qu'il y ait des transactions à travers un intermédiaire في الحكاية هذوما؟ Et bah, c'est pour ça que احنا نعطيوها 24 ساعة كي يوصلها الكولي باش تثبت فيه. S'il correspond pas à l'annonce, elle a le droit elle a une garantie باش نرجعوا لها احنا الفلوس نتاعها وهي ترجع الكولي على حسابنا. Donc c'est là où on s'est vraiment. Et ma mani هوني راه tu sais très bien مش انا باش نقول لك le retour يتكلف برشا فلوس. اليوم le taux de retour نتاعكم il est de combien? Le taux de retour, ملي بدينا le paiement à la livraison. وقتاش بديتو déjà? En novembre 2017 بدينا le paiement à la livraison. Donc قداش صارت من ترانزاكسيون؟ في العامين أكثر من 8000 ترانزاكسيون. ملي بدينا le paiement à la livraison, on est dans les 3000 à peu près. Okay. L'idée c'est que le retour, أكثر شهر صار فيه retour c'est 8% de toutes les transactions. أقل شهر c'est 3%. Et on est en train justement de travailler sur ça. Très bien. أماني علاش سامحني أيمن باش تعسف شوية خاطر الوقت وفاه ديجا. آخر سؤال شنو تجاوب العباد اللي يقولوا دبشي راه فيها في لي كومبيتيسيون الكل وما همش يعديو في وقت أسيد وقت باش يبنيو البرودوي نتاعهم. دبشي الخدمه نتاعنا فيها برشا كومونيكاسيون اليوم احنا بالحق معناها نحبوا نمشيو للنساء الكل في تونس الكل اي سي بور سا كو نمشيو لي كومبيتيسيون نظهروا في التيلي في الراديو اتسيتيرا اون فو اتر بروش من الاول نوتر معناها استراتيجي سيتي سا لا بروكسيميتي افيك تو لو دونك سي اون استراتيجي دو كوم ماهيش سي اون استراتيجي دو كوم وي سي سا سي اون استراتيجي دو كوم ساشون كو دابشي عنده عامين بوندون ان ان قعدنا جوست نخدموا اون سيلونس مي فريمون اون سيلونس اي سا في ان ان جوستومون ملي انا رجعت لتونس. Et justement, je suis en train de Juste une petite question, Bassem. La commission a déjà 20% de la transaction. Est-ce qu'il y a un contrôle qualité à les produits ou pas en amont. معناها كيف يتحط الارتيكل احنا ديما نشوفوا معناها دو تري بري وديما اون ان تران دو كومونيكي لور دير راهو لازمك تكون لو بلو ديتايي بوسيبل في الانونس. Mais انتوما سي با فوت نيفو que le contrôle se fait. Non, احنا notre garantie elle est basée sur le contrat نتاع الفوندوز, c'est ce qu'elle met dans son annonce. واضح. Merci beaucoup. Merci. أماني كان باش طلع ان برودوي الفينال انا هو البرودوي اللي طلعوا؟ Les 3 produits, vraiment, ils sont excellents. Les candidats, ils sont très, très compétents. Mais j'ai eu un petit coup de cœur, le produit de biotechnologie, de part de mon background. J'ai une expérience dans l'industrie pharmaceutique et mon background, c'est biothérapie moléculaire et cellulaire et biotechnologie. Donc, j'ai compris quasiment tout ce qu'elle a dit. Très bien. Et je vois très, très bien, en fait, l'utilité de son produit. Le potentiel de ton projet. Oui, exactement. Très bien. Merci, Amani Aïchik. Je vous en prie. Marouane, quand j'étais في بلاصتي ويلزمك تطلع un projet للفينال أنا هو البروجي. Donc je prétends pas connaître les métiers de ces startups mieux qu'eux ni d'avoir les facultés pour pouvoir évaluer, mais je pense que mon compatriote donc qui travaille dans une verticale de ce qu'on est en train de faire donc télématique, donc je choisirai télématique pour passer au final. واضح. Merci. Je vous en prie. ألفا
كانك في بلاستي وباش تطلع حد للفينال، أنا هو الحد. جاي وقت البيوتكنولوجي تاخذ شويه حظها. Donc روحك. Bon, c'est de l'égoïsme peut-être, mais انا نخمم في البيوتكنولوجي comme avenir. ذكروني في الاسامي نتاع أماني وفيصل ومروان. نافياكوم. سي عندي برشا سي. دونك فيصل. داكور. Alors فيصل. سيدي. كان جيت في بلاستي ولازمك تطلع ان بروجي كهو للفينال، شنو البروجي اللي تختاره؟ انا من الاول جيت ديسيدي باش نعدي نافياكوم، خاطر احنا سي فريمون شاسي كروزي، بدينا حلينا في 2013 مع بعضنا، و 2015 تقبلنا ولينا اون سو كوني. فريمون جادمير الباركور اللي عملوه، سورتو انا malheureusement on n'avait pas beaucoup de temps pour explorer les choses qu'ils ont fait. كيف هما زاد faute de temps مشاو في فلوت ومشاو في الافريق، ما قعدوش لتونس pour faire l'assurance وكل. Très bien. هاي جماعة، أنا عندي الحكاية واضحة في مخي وضوح الشمس. أما نحب نعرف اسكو نخمو كيف ولا. فما ثلاثة qui se basent sur des modèles qui ont déjà réussi ou qui ont démontré ailleurs, par ailleurs dans le monde, que ça fonctionne très très bien. On a les équipes en face qui sont bonnes ou كل شيء. واحد برك, une équipe برك qui est très innovante. Exactement. Très très innovante. Et en l'occurrence Water Spirit. Exactement. انت قلتها خير من اللي كنت نقولها. C'est très très innovant ce qu'a fait Water Spirit, c'est vrai. Zeda Naviacom, je suis épatée qu'il جاوبني. Pour moi, c'était une solution de gestion de flotte tout à fait commune comme toutes les autres. Et je suis surprise qu'il soit meilleur que beaucoup de multinationales. على خاطر il est arrivé à faire le temps réel et il est arrivé à vendre les applications annexes اللي الاخرين ما نجموش. Donc حاجة هايلة qui le fait se démarquer. واضح. أيمن. فما حاجتين، فما شكون نحط فلوس اون سيف مود معناتها، وشكون نقمر عليه. صحيح. باهي، اللي نحط عليه فلوس اون سيف مود سي نافياكو. واضح. ما فيش كلام. اللي نقمر عليه je dirais que c'est télématique. Ou la haqiqa, j'irais plutôt vers Naviacom. نبداو. تهز يدك إذا كان معاه البروجي ذي. دونك أماني شكون أماني عدى الفينال حتى يد. مروان نافياكوم شكون يهزو الفينال؟ أنا نهزو الفينال. أيمن. داكور. دونك عنده صوت. ألفا واتر سبيريت. كما بسام منى واحمد. فيصل تيليماتيك شكون يهزو الفينال؟ نهزو زاد هو الفينال. انا اشتر نهزو باسكو il était très très bon encore une fois في الواحد. حتى في 3 مينوت معناتها très très bon. كان باش نمشي للريسك جيري فيغ تيليماتيك. واضح. دونك لو غانيون اي مدام ألفا واتر سبيريت. الوغ هذه سيغمون سمعتوها في برشا كومبيتيسيونات نتاع يعطيكم الصحة الكلكم باهين وقلناها حتى احنا في الاميسيون في برشا مرات، لكن هذه أول مرة بالحق يعطيكم الصحة. ثم شكون حتى من ممبر من جوري معناتها ولا ايموسيونيل معناتها تلمون عجبها النيفو والكاليبر نتاعكم انتم. دونك مانيش باش نقولها خاطر فريمون بالحق يعطيكم الصحة الأربعة. واول مره ما نفهموش هكا بالحق على دونك الواحد اللي يعجبه بروجي وضرب عليه بالقوي. ما يلزمنا نختاروا وباش نخرج على حتى الليني ديتوريال اللي يعطيه لي السيد المخرج ويقول لي تقول مشروعك مرفوض، خاطر ما بالحق مش نقول حتى حد فيكم مشروعك مرفوض، خاطر فريمون مشاريعكم الكل مقبوله، لكن مالوغوزمون ثم واحد برك لازم تاع الفينال. اي لو فوت ا دوني واتر سبيريت. مبروك للفينال.